Paling berharga adalah surat tanah. Di mana yang ngejualnya? Surat tanah bapak gua, mama gua. Gua punya surat tanah bapak gua, mama gua nih, Sek. Tapi gua gimana dijual, Sek? Gua mau duit kagak? Terima kasih, Mak. Terima kasih, Baba. Ini surat tanahnya, ayah jual aja. Dasar anak durhaka, melawan orang tua, bisanya ngabisin banda orang tua. Lu juga ngabisin banda orang tua. Ah, buset. Modelin aja. Pakai. Emang anak durhaka, kerjaan kagak ada, cuma bisa ngabisin harta orang tua. Ngapa berdua mojokin gua aja? Yang penting gua hebat, jual banda orang tua. Udah. Nyanyi mulu. Baru puyeng apa nih? Apa? Jual tanah. Gua nih, gua. Ini surat tanahnya gua punya. Jangan gitu, gimana sih lu? Puyeng gua lo. Legawean kagak punya apa orang tua lu capek. Tuh banda segitu-gitunya masih dijual juga lu. Banda-banda orang tua gue ini belum repot. Jangan kayak tangga lo. Ya gue harus gimana? Enak aja. Jangan jual gimana kek. Nanti biar kita dapet jatahnya. Lu lagi ngomporin aja. Kita nih orang Betawi nih ya. Biasanya nih beli kagak kuat, ngejual bisa. Ah, lu. Kita biar dapet jatah, udah dah. Kalau lu nggak mau, biar gua ngomong masih Bendik. Tenang metek, jatah lu ada. Jangan kecil, doang. Ntar anak bini lu mau jadi apa? Enggak. Tuh, jeleknya ada kita tuh, orang kita. Kalau punya banda bisa dijual, lu mah kagak kuat. Kalau bisa mah kita sebagai generasi penerus jangan juga. Ya. Ngomong-ngomong, tanah mana yang mau jual, Drik? Ya tanah yang belebetan lah. Lu ngeliat tanah belebetan lebar banget. Oh, no yang ada patoknya? Nah iya. Kenapa lu pada ketawa? Itu udah dicaloin, udah dijual nih sama si Bolot. Loh, gua calonnya. Ya ampun. Berarti lu keturunan kapan, Rik? Apa gua dapet apa ini? Udah ya, sabar ya, sabar ya. Terima kasih, Mak. Udah. Mau terima kasih. Terima kasih, oh, Bapak. Aku.